Orwakabiri. Hariho akakooko akarikurya ebicoori akarikumanywa nka armyworm omu rurimi orujungu. Nikarya ebicoori bishushana nk'eki eki orikureeba kandi nikasipuredinga omu bwire bukye kaba kaingi. Noohurira eiziina eri baakeetsire Army Worm, ekirikumanyisa akakooko aka nikatwaza nk'oku oreeba amahe oku garikubaasa kutaahirira ekyanga gakaija omu bwingi kandi ahu gaataahirira gakahashiishagura. Noshanga akakooko nikabaasa kuteera amahuri 2000. So hati ekyo nikyo kikureetera kaahezaho omusiri muhango ahabw'okuba omu shaaha 72 nikabaasa kuhezaho hekiteya. Abahangu kuruga omu disiturikiti ya Mbarara nibaza kuba nibatushomesa tubaase kumanya oku twakubaasa kukerinda na na bintu ki ebirikuba nibyetaaga kukorwa obwo oine Edmond, Principal Farmer.